President William Ruto nĩwavũthĩĩsya ũlei kwa kwasya moosa kĩvĩla kya ũpresident 2027 makavetanga mĩlati ĩmwe ya silikalĩ ta wa affordable housing. Aineenea vomanĩ ya State House, Ruto nĩwaweta kũema kũelewa kwake nĩ ũlei kwenda isaki ta kĩla kya Kibera siendeeye kwĩthĩwa aithingĩlĩĩla ala meũsindana nake ta matena agenda ya kwaĩlya nthĩ ya Kenya. Aneena yĩla ĩkomanĩte na atetheesya ma ũiiti kana CHPs kuma kauntinĩ ya Ilovi. Charles Kĩtavi nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatũla mũtĩ ngalĩko ya ũlei kumana namo kwasya kethĩwa makoosa ũsumbĩ mwaka tũendete, makavetanga ĩmwe ya mĩlati yĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya oyu ta mũlati wa nyũmba sya vei mũnini, affordable housing. Hawa ambao wanajaribu kushindana na mimi wanasema ati watakuja ati kuondoa na kufutilia mbali mambo ya housing. Jameni, mimi nataka niwaulize, yaani, nyinyi ni watu mnaishi Nairobi, yaani, wanatuambia ile Kibera tunajaribu kubadilisha ikuwe estate, ati wanataka turudishe iendelee kuwa slum. Yaani, I don't understand. Aineenea vomanĩ ya Mũsumbĩ State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, yĩla ĩkomanĩte na atetheesya ma ũiiti ndũanĩ kana community health promoters kuma kauntinĩ ya Ilovi, Ruto easya nũkũsaanĩw'a ũndũ ngalĩko ya ũlei ĩkwenda isaki ta Kibera siendee kwĩthĩwa isaki vandũ va kwakwa nyũmba sya matukũ aa kwĩsĩla affordable housing. Na mtu mzima anaenda kwa TV anasema atasimamisha affordable housing, asimamishe masoko, asimamishe hostels ya watoto wetu, ati watu waendelee kukaa kwa vitongoji duni, watu waendelee kwa squalor, waishi kwa slum, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna choo, ati watu waendelee pale. Hawa watu watasambaratisha nchi yetu. Hawa watu, kwa sababu kama mpango yao ni kusema watu waishi kwa slums, kama mpango yao ni watu waendelee kupambana na gharama ya hospitali, ati SHA isiwalipie, hawa watu ni watu ambao wanatuchezesha karata ya pata potea. Mimi nataka niwaulize, ndugu zangu mlio hapa, na niwaulize ndugu zangu wa Kenya, NHIF ilikuwa inalipa bilioni 5.6 kwa miezi 3. Leo SHA inalipa shilingi bilioni 12 kila mwezi. I mean, honestly, good people, we must be honest with ourselves. We must speak the truth. We must leave politics aside. Our nation is changing. Mũsumbĩ yĩngĩ nĩwaendeea kũthingĩlĩĩla kana ala meũsindana nake mayina ngyenda sya kwaĩlya nthĩ ya Kenya, na kĩtuminĩ kĩu ena mũĩkĩĩo akamasinda nthĩnĩ wa ũsakũani wa ũsumbĩ mwaka tũendete. Hawana sera, hawana mpango, hawana ajenda, hawana hata akili. Hawa ni watu wako chini sana. Bwana, sijui kama tunaelewana. Kumbe mnawajua wale majamaa, wale wa matusi mingi, wale wa ukabila mingi, wale wa porojo mingi na propaganda. Mnawajua. Ati mpango, ati mpango, ati mpango na ajenda na sera na akili. Salala. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi.